Ma bi xêr, merheba, şar ma reyna zî merheba. Her wext û her dem şima weş û selamet ê. Gel şar ma, miletê ma, ewro çîyêkî, ma vajî kî xeberêkî televîzyonon de neşîr bî û pîr û sosyal medya axon de gêrên. Eyn ra yo xeber vizêr ser monser noskî seretê Hüda Par, Zekeriya Yapıcıoğlu, tey vateyêkî vay, nî vaton xwu de miletê Zazon nimit nidî, ez wazena nî vaton ey ser tey vaton vacir bi nameyê partîyê ma Deza Par a. Vizêr şima zon 23 mang aşmê Nîson ib, her 23 aşmid, mangê Nîson id, nî welatî de roja roşanên qicon, domanon yeno bimbarek kerdin û şên kerdin. Ez niwazena dergêk. Nî rojan de qij û domanê ma Zazon zonê xwu kerdo vîn. Mektebonê nî welatî de zonê resmî wonenê, zonê xwu vînî kerdo. Ama vizêr parlamento Tirkîye de partîyê kî mapusîn estê, uca komê xwu estê, ey partîyon ra yo bi yo heq vatê guret, wuriştî serî kursî, derê qina rojî de qisey xwu ardî serî zon. Nê partîyon ra jo partî zî şima zon reya verîne parlamento Tirkîye de ca gîna Hüda Par. Sermonser Hüda Par, Zekeriya Yapıcıoğlu vizêr wuriştî kursî serê vatê xwu rê derê qina roj de watono ardî zon, tey miletî û umaritî nî mileton ra zî miletê Zazon nêdî. Ez nî vaton Zekeriya Yapıcıoğlu şermizar kena. Zekeriya Yapıcıoğlu miletê Zazon înkar kerd. Zekeriya Yapıcıoğlu hem Zazon ra reyon genî hem zî miletê Zazon nêsiraseno, nêvîneno. Ez tu Zekeriya Yapıcıoğlu, tu tawanbar û şermizar kena, yo ruejî ro inî nizdîyon xwu ra xwu biterkin, ti neşkenî çi kurse de zî miletê Zazon înkar bikir. Ti vizêr miletê Zazon înkar kerda. Kıymetli halkımız, sevgili takipçilerimiz, Zaza halkı ve diğer halklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugünkü konumuz haberlerde dünden beri dolaşan Hüda Par Genel Başkanı dün meclis kürsüsünde yapmış olduğu açıklamasıyla ilişkin iki cümle kurmak istiyorum. Demokrasi Zamanı Partisi Deza Par Genel Başkan Yardımcısı olarak. Zekeriya Yapıcıoğlu dün meclis kürsüsünde söz hakkı aldı, kürsüye çıktı, aynı şu cümleleri sarf etti. Dedi ki, 23 Nisan Çocuk Bayramı vesilesiyle dedi ki, bu ülkeyi kuran, özgürleştiren iman, Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkez imanıdır dedi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran kurucu unsurlardan biri de Zaza halkıdır. Zekeriya Yapıcıoğlu Zaza halkını inkar etmiştir. Zekeriya Yapıcıoğlu'nu kınıyorum. Zekeriya Yapıcıoğlu Zaza coğrafyasında Zaza vekilleri de aday göstererek vekil çıkarmıştır. Ve Zaza halkından oy almıştır. Öyle meclise mebus göndermiştir. Yazıcıoğlu partisi adına bir genel başkana yakışmayacak şekilde düneyin Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı, Laz'ı, Çerkez'i sayarken Zaza halkını unutmuş olamaz. Bu inkarcı yaklaşımı kınıyorum. Kendisini bu yaklaşımını bir an önce terk etmesini istiyorum, talep ediyoruz partimiz adına. Saygılarımla.